Impumelelo yamaqobokazana sekhaya ngakwi-Algeria kumlenze wokuqala kwibala lase-Orlando ayizanga lula kwaye lo mlenze wase-Algiers ngomso kulindeleke kuba ubeliqhina elonyukayo. We got to make sure that we put our best foot forward in the match on Wednesday to get the positive result. 2-0 is a very dangerous scoreline. You know, the next goal is the biggest goal, and we want to make sure that the next goal is our goal. Lo Umqeqeshi ubengathi inkomo ebethwe luphondweni xa ethetha ngokunyuka komgangatho webhola ekhatywayo kubasetyhini kwilizwekazi iAfrika. It makes me emotional thinking of way back when I was playing. I played for 10 years. I only had 32 caps. And if you look now, how many games they play. If you also look at, who would have thought that Banyana would play the USA 3 times. Uqhubela phambili kwebhola kwabaseguqweni kwilizwekazi iAfrika kutsale umdla wamazwe aliqela ukuba nawo alandele ekhondweni. Ngaphambili amanye amazwe ayarhoxa kodwa iphulo lokuzifunela indawo libonisa ukuba aliqela sasekhondweni.